So, lollipop oh, lollipop. Open? Open ko, open mama. Open ni ate. Open mo ate ha. Open. Open ni ate. Pwede din mo nagpagupit ng paging lola. Dito ako dinoro ni mama. Okay, wait lang. Ate na, ito na. Ito na. Ito na, open ni mama. Open. Open mama. Ito. Ito na. Ayun na ako. Ito na. Sarap. Yummy. Ano si JJ? JJ? One more. Sarap yan. Wait lang. Ito. Lollipop. Wow, very good. May itsura mo. Sarap yan, sarap. Yummy. Ito na itsura. Ito na. Sige na, okay na ito. Okay, bye-bye. Ito. Ay, hindi na. Ito na. Bye. Bye-bye.